Sí, bon dia. Manera bo a bisa awor, di madrugá nos a haña informashon ku tin indikashonnan fuerte ku tin kurpanan humano den nos awanan na nos kosta norte di nos pais. Di e momento ei kaba polis konhuntamente ku Kustwacht, nos a haña bon koperashon tambe di e outoridatnan di e parke, a kuminsá hasi búskeda i te na e momentonan aki nos por konfirmá ku tin dos kurpa ku a wòrdu hañá sin bida. Eseinan a wòrdu tumá den beslag i awor aki ketu bai tin indikashonnan ku tin un òf mas kurpa den nos awanan ku ta sin bida na e momentonan aki. Bon, normalmente bo ke hasi dos kos, ta wak si tin reskate, ku na e momentonan aki nos no ta mirando ku tin hendenan, bo a bisa, na bida ku mester wòrdu reskatá. E di dos ta pa bo tuma e kurpanan ku ta sin bida pa bo por saka nan for di awa. Nos e momentonan aki konhuntamente ku nos partners nos a bes ta evaluá pa wak kon nos por hasi esaki di un forma mas responsabel posibel. Manera boso ta mira laman ta sumamente bruto awe. Pero esaki mi ta kere ta bolbe mustra si loke ku nos tin hopi tempu ta bisa ku e kos aki e no ta bale. E ta un riesgo demasiado grandi. Hopi hende ta a bisa no ta kapa bon pa nan i bo sa nos ke bolbe manda un apelashon, bolbe manda un señal, no tuma e riesgonan aki, no bini nos pais di e forma aki indokumentá, hopi riesgo, hopi kosnan ku bo bai robes i lamentablemente esaki ta bolbe wòrdu demostrá awe. Bon, na e momentonan aki manera mi a bisa nos promé Inklinashon ta pa wak esunnan ku por ta na bida, despues e kurpanan sin bida i despues ta sigui ku investigashon pa wak si tin boto i otro materialnan ku por a wòrdu tumá den beslag. Pero un bia mas e mensahe ta keda mesun kos pa pa kapitan pero tambe pa esunnan ku ta tuma riesgonan aki, ku ta paga sumanan grandi di plaka. Nos ta mira dianan ku a pasa resientemente tin investigashonnan, kastigunan haltu ta wòrdu duná i e por ta asta pió kaminda hendenan por yega na pèrdè nan bida i p'esei nos ta keda hasi apelashon. No tuma e riesgo aki, e no ta bale la pena ni pa bo ni pa bo sernan kerí, no hasié. Bon, e momento aki esei ta den investigashon. Ora ku nos tin tur esei m'a bisa kla, nos lo traha huntu ku nos partnersnan tambe pa determiná e identidat di e personanan aki. Pero na e momento aki, kaminda nos ta awor aki, ta mas tantu pa, unu, salba bida kaminda ku esei por, i di dos, pa reskatá i saka for di awa kurpanan ku a pèrdè nan bida.